good day puppies hope you are doing well my name is miss aminat the subject you are about to do now is mathematics and our last topic was addition and subtractions of liters in our last class we defined a liter as a unit of volume of liquid which is most times used in the filling station when buying fuel also we said all liquid can be measured in liters and we did some calculations under additions and subtractions of liters which i hope you understand very well now today we are moving to the continuation of previous topic which is the liter and by the end of the lesson you should be able to convert from liters to any smaller units now the topic the liter the liter the liter is subdivided into deciliters, centiliters, and milliliters. Centiliters, deciliters, and milliliters. It can also be grouped together to get kiloliters. That is, we can group liters together to get kiloliters. Take a look at the table below. We have 10 milliliters makes 1 centiliters. 10 centiliters makes 1 deciliter. 10 deciliters makes 1 liter. Then 1000 liters makes 1 kiloliter. You can say it after me. 10 milliliters makes 1 centiliter. 10 centiliters makes 1 deciliter. 10 deciliters makes 1 liter. And 1000 liters makes 1 kiloliter. S study this table very well. now lets look at some examples examples of this measurement in everyday use are the tea spoon with which we give children liquid medicine equals five milliliter and the table spoon that we use to heat equals ten milliliter that is we can get two tea spoon spoon from one table spoon and don forget from di table that we have ten ml to mix one cl. did you understand dat now look at dis example how many ml are in one litre of fuel? how many ml are in one litre of fuel? dey dis the solution below it mili always indicate one thousand mili indicate one thousandth. a litre equals ten decilitres a litre equals ten decilitres so you multiply that ten by ten centilitres it will give you hundred centilitres also ten centilitres multiply by ten milliliterswe give you one thousand millilitersone thousand millilitersdid you understand. also if you don want to do it like that since we said mli indicate one thousand you just multiply one thousand times one liter and you will get your one thousand milliliter did you understand now do this for me convert the following two deciliters convert the following two deciliters one two liters two four liters three six liters four three liters now convert the following to liters as well convert the following to liters two hundred liters seventy-five deciliters thirty deciliters make sure you do it carefully and before you leave this page don forget to suscribe so as to get notified when new videos are dropped thank you.